What's going on, YouTube? We're back like not your fathers. What are the habits of emptiness that men suffer from after a bad breakup? Spansa abanye abantwana zi-rebound. Damn it, my nigga. What the damn it? But let's be honest though. Yeah. You just came from a breakup. Awuthathe nexesha loba uzistudishe like ubone about what went wrong in the previous relationship. Ambulance ikhali ihamba Khali hamba ambulance ta. Yeah. One other question endikhalela uyibuza. Yeah. Why ibras ziwabetha bachela? Like Andizaziva koma ungazutyelwa. Ngotheni ungazutyelwa special ngantoni? Yeah. Okay, so how do you feel about the abortion stuff? incest leyo. And balolo bra uthi ushaya cousin yakho bra like no phamene bra. Yo, dumelang Maloy. What's going on, YouTube? We're back like not your fathers. Okay, today in today's episode. Okay, guys, in today's episode, we have a new guest. It was in Banbon. So I go by the name J Pop, but ladies call me the Daglin Master Chocolate. You feel me? So I'm gonna let my co-hosts to introduce themselves as because yo slow before we introduce a guest here too. Yeah. At the end, right? Yeah, kupete mic, yo, what up everybody? This is your favorite public matter parter, and yeah, guys, welcome to another episode. We are back like not your father. So oshinonke cela masityami ngokwa-reatilene but I go by the name Slim Ray. Kanjani mucho? Yeah. Bongo so introduce a guest here too. Drum roll. Yo, this is KVRJ, but people call me Smanya Tiso. Let's go. Let's do this shit. Let's go. Janet Tishin namhlanje. Cela amadyanga cela amadlanga. Ngondwele Zlandia. Yo, boy, topics and the topic and questions sometimes is intense. But we're gonna go deeper and deeper. You know most. How come now? I'm doing the most. Trying to be a host. You know them vibes. So yeah, man. Ongomazi along the way. Also interview the podcast. Yeah. So yeah. So ngena question it to Carl, which is my personal favorite. So ziziphi akayifunda kwakho isilungu sanipopula for now. Cause isilungu guys ndaphuma grade 2 na break anthunywe ngimisi dust msholos mamala. Okay, so what are the habits of emptiness that men suffer from after a bad breakup? The habits of emptiness. Oyiqala iphendula. Habits of emptiness. Yeah, that men suffer from after a badass breakup. Well, can I say, dog? Well, there's a lot that goes on. Like when you were labor, it depends, man. Like you like associating yourself around people, yabo, so that you can avoid the thought of you're coming from a breakup. Yeah. But at the same time, when you're alone, dog, that shit creeps up after you. Depends on who you are. Like you're born. No. Yeah, good, party. Okay, some men avoid it by alcohol. Yeah. Yabo. There's stoners out there, abanye umuntu uzawuxoka athi bana chaya kube ndifuna nje. Yeah. But you know that you don't run away from reality. Yeah, it's the habit. Yabo. It's the habit. Yeah. Yeah. So yeah, I'd say you get empty, ne? Mm. The emptiness I don't know, it depends on
you your emotions ufila njani. Nah. Ungadanjwa ngumntana ubungena feelings kuye ungabi you're empty in the sense that you are alone now, you're walking solo, but emotions they're not there. Nah. So depends what you're talking about, but yeah, emptiness is there for everyone. I call Mbogoto Yeah, you can my Chana go. Nah, Chana go, bro. I go, Chan. No any habits. Sponsor abanye abantwana is rebound. Damn it, my nigga. What the damn it. But that's being honest, though. Yeah, that's being honest, though. The questions, That's all questions at the same time, But yeah, I could also say the emptiness that I drown myself in is with other women. Yeah, like bouncing from woman to woman. Like if in a relationship, like I'm too quick about because unfunu like we process I'm going through a breakup. Kamanye amachita move on before amachita break up kwa break up na lumna uboni kaka say move on nomnye umntana la we serious baba. And like Imam Diaz okay, you're gonna do that now, you're gonna move on fast. Yeah. But isn't that gonna like pull you back? Like, okay, you haven't recovered, ne? When you can get all the women you want. Yeah. But you just came from a breakup. I'll touch the next class about who's the study like about what went wrong in the previous relationship. Ambulance khali hamba ta. Ambulance ta. Okay. Yeah. So yeah. Eyoba ndihlale ndike ndizifunde qala ndibethe self introspection ndundundu naana ayizunceda kulate yabona still young make an enjoy your life ba unlahlile lona ngomso ndifumana enye girlfriend move on njalo why but that's the habit of emptiness that men go through because we do not allow ourselves to basihilisha or you just enjoy but coping mechanism ezingafuneki bra and the londa is like uzawusafarisha especially if you want to get married in the near future izakubulala londa because you're not going to be satisfied ngomntu wakho yabo uzambona ba lo mntu wakho awuzawuthetha umntu wakho bra you will never be satisfied nomfazi wakho because you're gonna want multiple women. As a statement so bad of chincha close and chatty. It's a pattern. It's a pattern you've been going through ever since, bro. Uchatile uzawudama ndizayitshintsha xa ndidivorcile man. Njalo xa udivorce ndizawutshintsha xa ndiphinde ndafumana omnye umfazi. The next thing una 50 something you're lonely ass man hleli ku-mansion wedwa. Nayo apha. Abafuna imali. What did you achieve, my brother? So guys, it's important about healing, bro. It's important. Man, let me cook. Yeah. Iyaxhomekeka kuqala uba ngubani lo break up naye. Nah. Not ufuna uxela zonke relationship okwayo kuzo wa committed wa in love. Zonke. Zingaphi ocinga wa in love kuzo. Like just nje like azingenamba in detail but according to me I feel like nabebomini I think ndifumane just a heartbreak maybe 2 or 3 I would say. I don't imagine my exes ngaphi maybe 50 or something. But imagine njani ngokubeka ne heartbreak kuzo zonke za relationships zami 50 or 60 ndiqethe kuzo. So mna I'm just gonna go man go for you mean most of the time alahla nxelile so I don't know band safarisha what emptiness and safarisha kuyo but I don't think that's safarisha. Okay but also udrawna emptiness yakho utywala. One other question endikhalele uyibuza why ibras ziwabetha amacheri like you get ibras ndiqaphele most of the time kahansi bra yenzeka la way but abantu abaninzi soze bayiqaphelela lo because we are drowned kwi-vibe ba asihoyanga lo zabantu siyasela unwabile but umntu uya like umntana naye uzo enjoy i-vibe can't you let it be like okay
uzawuma nalo majita awuzosoloko nje uzokhozela kuye bra ihlungu into ubona bra umuntu ongumama ebethwa bra ube ubona nawe nawamandla tshintsha le meko but ube unqalwe into yoba uzosifaka kwingxaki so la mentality nenye nje nayo ebangela ezinye zisele kakhulu zicoke ngobutywala so amanye amajita awafuna utyelwa bro umuntu ufuna imedi yakhe ibe yakhe yedwa aka-understand uba amamedi maninzi ukudlula amachief enhle kunoba maninzi mani asoze ungatyelwa bra notatako wake watyelwa bra komnye ungatyelwa apha emhlabeni bra Generational curse, Generational curse, man. You'll never heal ngeke Yeah. ngeke change yo andizaziva khona ungazutyelwa ngotheni ungazutyelwa especially ngantoni yabo slicer alles baba. I want to go to the next question. ibuze umbuzo why amajita betha amacheri Oh. Ndivele amanye amajita awafuna utyelwa yabo ufuna imedi yakhe njengoba uzawubetha imedi yakhe ufuna mhlawumbi yongathini bra akafuni like inika amanye amajita attention yabo ufuna umoyike yabo which understand why ufuna ukuyikwa kwangumntu wakho yabo Abanye the mistake Lando when it comes to when it's umchita you're a leader nje initially you're a leader good relationship. Abanye the mistake leadership net dominance. Ufuna umdominate bra mntana njengoba umbetha ufuna umdominate awufuni noba yenze next ngempilo yakhe ene uyalibala umntana lo binempilo bra before idibana nawe yabo engaba nempilo ngaphandle kwakho so akho mehluko uzowenza wena. exactly. so okay next question Next question. Okay, so how do you feel about the abortion stuff? way Nganekwa yo fethu mna honestly speaking mna ne I wouldn't promote it but at the same time it depends kimeko yakokwenu yabo lo mlana mhlambi kokwabo ndithi financially imeko asibavumeli ba and yayazi msibras zibhebha zishiya umntana pregnant ba sibishiye letso yabo so akazokwazi umphatha yedwa lamntana so they avoid yonke la process nguthini kwabot yabo ezabe kona iyona ndlela elula ukuthini kumabot you don't know mhlambi kulo mntana umabothileyo mhlambi ubunofumana uMessi ufumana ba like umuntu talented you don't know but zimeko circumstances esikuzo like abakuzo abantu mhlambi nomzali naye uyamxelela ba uzoba namntana lapho semncinci ufuna ukuhamba izikolo umntana uzagadwa ngibani ezawe so my way abortion I'd say I'd stand on a 50-50 but I don't totally agree with it so you don't like it in general you don't like it how do you feel ngamameti abathatha isigqibo soba bakhupha abantwana engakhange aqale kuwe yeah that's bad because akayazi ba mhlambi wena ubuzawuza necebo elithini yabo but at the same time yayazi musibrazil njani it's like it's been done like throughout the history Brazil zabashiya abantwana so abantwana bangoku bakhule benala ngqondo ba uzomshiya umntana so akho needs ba ndimxelele ba kutheni mandigqibe ngokwami future that thing is wrong okay the child was unplanned but child is a gift bro it doesn't matter if you mistake German nathi sihlelaba sizi mistakes bro on our point sizi mistakes bro like look at us now we're having a podcast we're sharing knowledge we're teaching people we're teaching youngins but you never know about lo mistake leyo ona oyenzi leyo ingayi gift komunye umuntu bro you never know mistake and you mistake I'm a fucking mistake what day you conceive or sense so you can't say by time yeah as a victim of London Teta I've been through a lot but I feel like finally isingajong one side sijonga ecala amacheri because I know was nese feelings zakho ba just when ufuna umntana akabe ready mose ne plans so wena masithi chayinsa ngapha lokishini hlala shop
awuna plans kodwa ufuna ingcozo, awuhambi ucela namashumi apha esitratweni kodwa ufuna umnandi uthi umama uzomondla. Umama xa kungukondla wena ufuna ukuba bezokondla umntanayo. Okay, ziyeke lezo bezithethile ama-family abo-financial ntoni. Okay, actually unokwazi nesi-feelings zakho just because ufuna umntana. Now une-plans, unamaphupha like ngoku wena akabi ready for ukuba nomntana. Yabo. So engalaa nto susicingela besiwa-selfish. Yabo. So yeah. So ke ngokwabo abantu umntana amgcina umntana ekubeni wena ubungamfuni uthinga loye. Ufana nayo plan uba uzomkhulisa njani mna ngalo kena. Ukuba kwakuthuke social media ngoba i-absent father lawe bayikaka yethu. Ngalo first wife ngizwa ngenethi conversation ethetha through phone yeno screenshot uzibeke save. Bekho mina apho xa kuthukwayo uthi ndandithemna ndifuna umntana ndikho ready. But awuzumblame mos. Hayi nawe bra lapho umntana kodwa awuzuba nesazelo uba at least yana uba i-6 pack eDanone. Yabona nditsho as men we suffer bra in this funeke sizicingele emotions zabo ungazicingele ezethu. Exactly, wena kuthiwa wena indoda funeka uqine uthathe responsibility. When as a man you don't have your rights. You do not have your rights. Like I don't have a say when it comes to uba wena uthathe decision uba umfuna umntana. But xa nisithi ndiyamfuna hayi funeka ndicingele. Yabona iqale ngawe ungazigqibela ngawe. So baba you just have to accept basiphila kumhlaba so somehow libalekile. Ngoba lamchita umazi uzawugowa through ntoni xa ugqiba ukukhupha la mntana. Awuxatyiswanga bra iqala amachita. Awuxatyiswanga but libalekile bra. Baleke ngendlela ezimbi. Like okay asibeke so umntana udinga ompi phakathi komama nodade. Siyeke izinto zoba sibanondle ukhupha imali zokutya nembali. Leliphi icala umntana lidinga kakhulu lo mama kale lo dade. Alikho engangalidingayo wadinga omabini. That's elibalulekileyo. Omabini abalekile adlala indima yomayithula macala. Bona abazali like single mothers ezikwazi ukube presence time ngamdinga time. Bakhona utime abaluza like abaluza abafazi but umntana ukhona abakhulisa umntana ingathi nomfazi ukhona. So la yonke la nto mani iya ngomuntu ba okay are you willing ba nizayithatha le sacrifice no2 but ba akayifuni nawe respect decision yakhe ba akayifuni lona yithi bani uzawupressa ba makayenze lonto. No But next question. Okay, so the third question is, what can you share to us about a cousins having a romantic relationship or like mingling, having sex? Incest. Like, that's all I can say. Incest. And balolo bra uthi ushaya cousin yakho bra like no phamene bra. Like hayi bra like hayi nasi ifamily lapha ekitchen ukujonge umla okwenu ezinye wena ngifuna ukudwela kwalo topic because lanto leyana na it could crazy bra. But it's a topic that is not talked about, but it's happening. It's happening, baba. Like I'm ukubuza babe cousin yakho. Hayi baba. Don't know. Situation yami bangayazi. Prize zithi bra as long as engakhi ekhaya. No Jordan but man incest la manyala straight xa uzawumbhubhudle ngokwakho umna kokwenu kake ezazolobola phaya nizawulobola ngantoni nangu danse efile dala umqede kwaphakathi access eninzi ndijonga ejadile bra uyayifumana access lula futhi very strange maka
Yeah, man. I could kind of. yeah. All you can say, but it's a thing that happens, and Nanzothi we have to change it, guys. We have to change it. whoever yenzayo loo nto iyeke bra. Yeah, bro. Bayafika bayi-enjoyana Noma ngoku njengoba ubukela ulele cam cousin yakho, ulele cam cousin yakho. Phakama apho, nxiba ibhruko bra. Nxibe uhambe. But sometimes xa isenzeka laa nto yenzeka abantu bengayazi uba siba-related or something. Kwezinye ii-situations layo yenzeka abantu bengekayazi noba ba-related or something. Yabo. Yeah. Okay, there's another question in nayo like kube sesithetha ngale way. Yeah. Andithi mhlambi wena isituko sakho mhlawumbe ngojwarha apha tiba nomntana se-Eastern Cape naye uyazala lesituko sakhe sesakho kwenu but mamjwarha mhlawumbe yabo ezowe anazani ezowe yabo masithi generation yabo masifani nabantu bakudala kudala bebeyilana before kwenzeka yonke la progress yabo so ngokudibane nalo mntana apha i-incest le like does it have anything to do with uba linyala kwi-family and stuff? As abantu abadala, they take it as incest because i-family, but lineage goes a long way. But as teen youth, we take it as basivalela amathuba yabo andimazi lo mntu and akaphumi kumakazi wam, akaphumi ku-oledi wam, akaphumi kugriza wam, yabo lineage ayilinkanga kwalapha endlini, yabo but isituko siyafana but singayiqhuba, yabo. But mna according to my knowledge yabo since isituko sam mhlawumbe sithi ngumkhuma la makhuma there are different types of amakhuma as uba uzithutha wena awuzithutha sosilowa ufana so laa nto ingenzeka uba ngahlala abantu abadala bayaziyo khe imvelaphi yenu bakhe ngamakhuma athile kubekho amakhuma athile so amagcina akawanga magcina wonke kumagcina othi abathile asuka kundlunkulu yabo so if singayilanda maybe khona inkomo yenyala engakhutshwa somewhere somehow or something landwanga linyala elia ngoba laweta yabo ayifunisi ngoba bonke mamela esiyakudala imbondo uma wakundlunkula abakhulu emakhumeni yabo lamana xa ezithutha uyasibiza isituko sakho nangona wena ulapha endlini encane yabo uyasibiza sakho isituko so usame sama related ngowakho kwa hayi ewe fana zifani ayifunisi uncinci yena wandlunkulu yabo khokho ngumam ne bokhokho fika babona abantu abazengomtshato so relaxang guys hayi ujakudala nini imbondo yabhubhula le. So the fourth question is ungakhetha ntoni between ilanto iswekile ne-HIV? Sugar diabetes ne-HIV. Swekile bra ayivuki bra. HIV bra. Yes, nawe bra uza ngezinye. I can't smooth. Xa swekile bra you are discriminated but ngoku these days xa une-HIV bra kuthiwa bana hayi zinto yabantu so uyabantu da yeah bra but still man hayi kuyaphileka ngalawe hayi iswekile bro hayi iswekile ngenewese bra hayi HIV andikhetha nto ne-HIV treatment ikhona treatment hayi Ramaphosa i-America ngoye kwenza i-amendments no-Trump so izawubuya amaphilisi guys but nakhethi i-HIV swekile silonda swekile ebo swekile ukhula isilonda bra
Awusaba noshaya indwabe. Ayivuki. Uba ngathi ithi so. Irube so man. Hayi. HIV bro. Ayishayi ta. Awubona ngamehlo bra. Swekile uyakwazi ba blind. Question 2. Ningakhetha ntoni yena? What would you HIV What would you choose? sugar diabetes. Sugar is not gonna stand up. Comment down below, bro. What would you choose? Ubonta ngamehlo, vele uphanyeka amehlo ngapha dumbi inyawo hayi Ninzi naneswekile, bro. shaya nje kancane. Kancancazela. Kancancazela. Yonke liyasina. 1 pill a day. You never had. 1 pill a day. Thatha lento. Ngiyeka kabuhlungu we. Bayakhala abantu bezafundisa bathi ngiyeka kabuhlungu. Alright guys, let's leave this. It is very sensitive. So, question number 5 is based on your own knowledge. Do you think believing in God and going to church, reading the Bible automatically makes you a good person? Ithini? Like, do you think going to church, like reading the Bible, about that automatically makes you a good No. person? Like being No. a Christian, it automatically makes you a good person. Ngeke. Most abantu abangcolileyo basezicaweni. Never. Because bakhona abanye bajaja la way because mna zange wanibona ndiye ecaweni, but that doesn't mean ukuba I do not pray to God. Do you know that not in a bad way. Yeah, It's always grand, ne? yeah, You are the temple like mzimba wako. You are the temple. yeah. As long as uthandaza ngenhliziyo nangengqondo, I feel like most izinto zifunana zizakwenzeka. Yeah. You don't have to go to the church house. You are made in God's image, Ube guys. kanti yonke into izaba grand. And one thing, icawe, it attracts negative energy most of the time because abanye abantu abaye ecaweni, they're not there for the word of God. Yeah. Abanye they're only there kube ubani ekhona and befuna ubona ba ubani wenza ntoni yabo weza we. Mm. It depends, but you're not righteous nxaba uhamba icawe. Yeah. For you to be righteous funeka ube ngumuntu onenhliziyo grand. Akho umuntu onenhliziyo emhlophe per se, but funeka ube Nabantu. ngumuntu onenhliziyo grand ebantwini. Yeah. Oku xa sise-eriyeni uyasithuka apha xa ufuna usithuma eshop usibiza ngomama funeka siye ngenkani kodwa uhamba icawe yeza way ngumuntu orayithi xa unjeya. Fike bethakathana kwabodwa pha Yes. ecaweni makhulukazi mamakazi There's something abana yabo. Xa ufika etywaleni ufike late etywaleni bakuthini bekwenza nto bakuvuyela moya bakunika utywala mina ecaweni late nje hayi Asikumbuze nguThixo mfundisi. Nguwe uThixo okanye uhambisa ilizwi likaThixo. Kanti ntoni, which is which here? Which is which? leyo mthendeleko, how do you feel about yona uthi umthendeleko umnikelo Mnika. ewa I feel like now, okay, laa nto yomnikelo, it's part of imali ezawunceda kwa icawe kwezinye icawe. Yeah. Laa imali like i-safe yabo leyana. Bayi-investa kwicawe kube bezazi uba okay sikhonza kuzo zonke icawe nokwezinye icawe. si-investa kule cawe yabo. Yeah. So ke ngoku le mali lena mhlawumbi xa sifuna ukwenza i-infrastructure apha sifuna ukulungisa into zethu zecawe sizakwazi thatha kwakule mali, Yeah. not imali okay imali kaThixo. okay mamela ke ngoku icawe ikhona need bayithengele umfundisi imoto. Hayi. Bra yabona la way yemoto kamfundisi bra ndingathi laa mntu lowana bra he gave up phofu mna ndithethe ngam like ke yami icawe bethu abefundisi umuntu akahlali endlini yakhe umfundisi uhlala kwindlu yecawe igrocery ifumana congregation. So nemoto imoto yecawe because that person gave up life yakhe izinto zenzayo baye befuna laa mntu naye ngeze groove naye ngezitshela utywala naye but wa committed to i-belief yakhe yoba Kukhona abafundisi abaninzi. sibizwa ile hayi yabona ke Ngubane nabo kwahansi dash. Ngubane nabo eDewive Las Vegas. Anything not to comment clear but I know kube khona aba bafundisi bawagxekayo amasiko But lawo. yeah. But iBhayibhile it talks about like offering. They say it's sacrificial giving to Jesus. I think
I think it says that in the Bible. And then they say like it's charity, and the Bible encourages believers to be generous and help those in need. But pastor is pastor in need and pastor put life fortune. He's not in need. We in need Lord. Demand la mali. Exactly. Xa usinikele nge-20 yakho omnye ecamba wakho nike 200. Muzokuthabana naye kufakwa laba bantu mhlawumbe lithi ezitwa street kids, so Yeah. bakwazi ugqitha ecaweni mhlawumbe kukho mhlawumbe ezi programs ziba khona kwezinye icawe. Yeah. Bese kuba weekdays umzekelo khona le NG Kerk le cawe le nabantu bamhlophe phezulu. Yeah, baphakelana nayo yonke la. Phakathi evikini uyabona kukho abantu bafolile there. Yeah. Okay, bafumana ukutya. That money is being invested. Exactly. That's what you have to use it to. Yabo. But yeah, cawa zifani man. Abanye uthenga ingubo ezintsha zika Choice. But yeah. I'm late. Yeah, it's fine. Okay. We're gonna. What do you have to say ngabo bafundisi babagxekana amasiko akaXhosa kanye amasiko nje? To begin with, I don't understand because siyafunda muski history ba ababantu they were settlers in the UK. London, it's gonna become irracial like topic. So maskantuli on much glow. But before ababantu, we also believed in our God, ne? Like in the I don't wanna lie, and mazi like ba umbani mdonjani, but lile nkhuliswe ngayo. Without God, there's no ancestors. Without ancestors, there's no God. Yeah. Because lo muntu bathetha ngayo ngumuntu wakudala. Meaning by now is an ancestor. Facts. Yabo. Without the ancestors zethu nathi ngesingekho, meaning yonke existence ngeyingekho. Yeah. So yonke lando andiyazi noba ndingathi God is what being unjani. There's no picture of God. Yeah. Kwale ka Jesus mna, in my opinion, I'm doubting that thing because it's drawn by an Italian. Yeah. And back then indoda eyayinenwele ezinde was gay. Yeah. So there's a twist, but believe what you want to believe. Yeah. Believe what you want to believe, guys. Yeah, you are entitled to your own perspective and your own beliefs. Whatever we say here doesn't mean that you have to go towards it. Yeah, but think for yourself also. Come from man. Yeah. Buzz. So, Asimanye, give us one reason why men never open up to women. Oh, you know, Everything you say can be used against in the court of law. You say can be used against you in the court of law, bro. Yeah. Because you're gonna feel comfortable now, yeah. Honeymoon phase. Yeah, bro. But there's that era about okay, ngoku izinto ziphelile naye she becomes salty ngawe ezonto. So uzawufuna toxic la. Thetha izinto nje ezizawubangela nomnye akuthathe ezi. Yabo. So Yeah, it's very emotional blackmail. We all agree on that one. Hands will you use? It's like you're snitching to the cops, Baba. Yeah. You are snitching on yourself. Ezosebenza lano reverse. Ever wonder why kuthiwa bana kholo mnana Ariana Grande kanangoma ya God is a woman. Yeah. Like lando leyana ndathi kandiyijonga ndilandelela ndayibona ba. Do you know that unganama cherry i2 mfethu? Lo ma cherry i2 wakho azane adibane adiscuss ba. Okay, asimyeke acinge fans ba. Usiphethe but uzawufunyana. But ukuthi braz the moment ndisive ba mna Papa business cherry ndifuna kwenza ngandlela zonke ba ndibamanyithe lo mjinga asimcingi bajonga mna nami hlakaza ngoku emini ndizafika namphambili. Toxic kings worldwide, baba. Yeah, that's how we. Yeah. So amantombazana bra bayakwazi ukusebenzisana same time ingqondo zabo hey. Kwalalo baba ukwazi multitask thina umjita ukwazi Basiyakwazi multitask but it's only limited kamajita la like kamachiri amachiri akwazi ukufeba unyaka wonke. Ungafind out afeba unyaka wonke so namachita multiple la we. Multitasking le. Baba. Multitasking yakhe leya.
What you doing? Multitask. Yakuxelela inyanga. Amadoda am. Ubona nge-status post pa yena kuvuyo yena by-6. Kusekhona lo okanye athi qanda lejani yo xa ujonga wawa amajani manintsi aselayinini baba. Wena usazi nguwe selike seyidiscussa nawe ba ngeke ngixelele uPablo uba Pablo lo mntana sibhizi walona noba ndiyayana ndizawuthi cwaka ndiyazi uba sibhizi nomntu omnye sonke i-circle sibhizi nomntu omnye usiposta nawe qanda letyani. Balwa amajita ayenzayo loo nto xa mhlawumbi yabo let's say sobayi-4 apha sibhizi nomntana oyi-1 then sixelelana gqiba kwethu sitshintshiselane ngayo every day yabo ambalwa amajita ayenzayo hayi zenzeka kwezi mihla zangoku baba. Kumitha kwakhe lo mntana ngoba azofuna Who's the father? azovuma nawe mos. hayi Nawe Sayifika oqala ndogqibela So yeah, that's the reason why we don't open up to women, guys. as emotional That blackmail. thing will backfire at the end of the day. It will backfire because women are not permanent; they are temporary. Drip is forever. Drip is forever. Women are temporary. nombuzo ne how do you feel about umuntu umjita wakho ojolane ex yakho? Jida wami ojoyina ex yami Yeah, like loo nto yenzeka immediately ndisanda uphuma kwi-ex yami not okanye necessarily ne but mhlawumbi yo ndingathini you obviously mfethu inhliziyo wabomember wethu uzawubetha umbane but why umuvile on like jonga mfethu you didn't expect it from umjida wakho mhlawumbi loo nto Yazi bhetere njalo Did you speak on the vocal? ebengayazi uba ubutshona la mntana. Ebibhetere njalo but if undazi nolontsheri am uyazi ndiza naye kuwe nca wasemba lawa. ba uyenze mhlawumbi loo nto after months mhlawumbi seyinike nesikhithi wena wakubona uba hayi umuve on move on yeah hayi man hlala apha maybe after months kuyayenza lo awuzofila nix as a Ayikho laa nto betrayal but safe. betrayal. why I mean ka sign contract ethi No, there's no contract, but you know that when you're with me, dog. Like if that's cheater, obviously, you know you're going to no look I'm with you anovumela umuntu wakho athiwe ngaphandle ta akabaleke kwalawo yabo But yeah, but sometimes khona musa khona lo abantwana babhizi nabo khona lo ungafuni nova ngayo bekho abayiyo ngabo awuthathe lona Ayishubile. Khona la ex, yeah. Khona la ex. Uyabona lezi loss baba. Local area baba. Local area. like khona ex yami sikasi yabo yeah busy nomnye umntana ngapha it was last year qha ndidibana naye ka-press ndihamba nalo mntana lo mntana le ex yami ime nomnye umjida ebra yandingena xesha lalewe ndihamba nayo ndikucinela kakayenzeka uvangawona okayini uyabona we so yeah man zenzekayo Good question. kwalapho kwabantwana obabhizi nabo mna I don't mind ne bamhlawumbi namashare amaninzi ne andinangxaki amajita am xa wenobamba kula mashare Khona lo. khona lo 1 Local area baba. local area baba I don't think khona. danger safari I don't think khona sharing nomona na. Support. Emaqancing Yeah. but khona. Shit. Yeah. Hayi ayidlala. Yabo. that's why I was recording. That's why I'm recording. I'm recording. From brother. It has to be, but we have to speak on it as a machita. Bona kayitshona nemhlawumbe yakho leya kai move on la mntana jona nyumchita uxaka lamshita aswaka lamshita before ubona no yatawe ijane ndala kunawo yeleya Even yazi nakuwe abantu ndisho babebuza ngophiza la mntana ubona ndo ubona lo wena nobody is perfect for umuntu like nobody is perfect for umuntu ngambala bavuya ba ngambala abantu bone ke hayi le couple ngathi be destined Yafanela. akhona ngabo babhaka content nabo benza za video zabo hayi thina siselapha nje You know, behind the scenes
Like, Okay. Alright, let's move on, guys. So let's say you're dating a girl, who has a child. Is it a must that you must provide for the child? That's why it's a must, like, yeah, you are there. Yeah. But mama kaloku akazoda rely ngaloo nto ba I'm here. Yeah, I'm gonna try my efforts, but xa ingakwazi naye at the end of the day funeka bekandinake lakhe icala uzamile. Yeah. So it's not compulsory, but yeah, if you're there funeka kubonakale ba. No, like ufike already about say provider and all that, and then when you knew, she told you like from the start, yeah, I have a child, but about and forced ukuba ulanduke provide for mntanam. Would you be willing ukuba nam boy as stepfather? Both let me not step. Let me not say stepfather. Like nje, just to holding father. Yeah, just to be there for English. Yeah. It depends on me, man. But okay. Ndizixelela uba okay lo mntana entle kwa umama umntana lo ndibhizi naye uba like ayotsha ndifile as uba okay imate yam kwathini hayi izawuxhomekeka. Then utheni uye kuye kwaqala? Sisakutya ayomasta mondla mna umntu mandla umntanakhe ayisosinyanzelo umntu mandla umntanakhe zomondla kasitshatileyo ke ngoku it's a must ba ngoku but ngoku sajola hayi umntu utatakhe amoya umntanakhe. Yeah. Abantu balapha emaqathini bros nama nabo abatshiswa langa ngoku. So okay xesha le-VN. Yeah. It's time for the VNs. Time for the Host do the most. Okay, first question. Where is this motherfucker? Qala ngale. It's okay. Ichi, do you think men date out of favor? Yes or no? Why or why not? What's Yeah. Real question. something that you're You passionate think men date out of favor? Yes or no? Not all men. So I'd say no. Senzelani favor. Not all men. That's why I said not all men. Bakhona benzela omnye favor, but not all men. But yeah. Abanye benza favor kuba bafuna ashkarani panganoya. Just nyash. Yeah, just chow the nyash and shut up and suban mic thula boy. Yenza favor yenza icherry bayize kuya kubrita ngokwayo not when uye kuwe. Xa uye icherry na no like yenza the favor your flavor. Yeah. uba icherry yenzela wena ifavor yona xa uye kuyo Kuya. and then nayo xa ize kuyo iba nguwo yenzela Favor. so But I feel like I'm actually bengawa. Senza the favor. Yeah, cause cherry better roster no options. Like I'm telling you, by any means necessary. If we're not a flop, you must know. You must know. Go on a barry one. Text good morning every day, and we are pendula. And I got telling you, tell lezi zimbi. If fuck boys is the man, I'm telling you. Yeah, but next year, hopefully it's a pen question. I want to know why we have to wait for our parents. Why is it a must? No, like Jani ubuze ba why can like ubuze ba why do we have to work for our parents? umzali wakho ayifuna Why does maintain wena umzali wakho hayi because think of it Logically. think of it wena uqala uphangela umzali wakho seyiguga meaning lifespan yakhe apha khoyo ngoku incinci compared to le yakho wena ngoku akukhulisileyo wade wafika kule age yokuphangela. Yeah. So usebenzise imali eninzi kakhulu kuwe wena kule mali uzabe uyiphangelela awuzo